pō mahana 27 nō te ʻāvaʻe nō ʻAtopa nei, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau i tāpeʻahia mai nō teie veʻa. Tē iti noa atu ra te mau tuati maʻi e taote i roto i te mau fare maʻi e pūrapaʻauraʻa te hau, tē vai nei te faʻahoʻi roa i tō rātou tiʻaraʻa, rātou iho ā rā i roto i te mau motu. ʻUa fānaʻo na paha ʻoutou i teie tauturu nō te tītau i te parau faʻatiʻa faʻahoro pereʻoʻo, tē faʻaarahia ra ē, e matara faʻahou teie faʻanahoraʻa, matara te mau tāpaʻopaʻoraʻa nō ʻoutou e hinaʻaro ra e fānaʻo i teie tauturu, nō ʻoutou mai te 18 e tae atu i te 30 o te matahiti. Fāriʻiraʻa manihini i roto i te tau roa mā te faʻatura i te aruta i Mareva, teie ia e tuatāpapahia ra i ō tātou nei, inaha ʻua tae roa mai te tahi mau tiʻa nō te moana Pātitifā i teie rururaʻa, e nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tā tātou nei manihini, nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa tiʻa, ia Guillaume Colombani, haʻapaʻo i te fāriʻiraʻa manihini i pīhaʻi iho i te peretiteni o te fenua, tā tātou e fāriʻi mai, ʻāraʻuaʻe aʻe. E mea hotu ʻahune te tāroti tupu ʻai, ʻia au i te mau tohu tei tohuhia e te ʻāfata faʻaʻapu, tē peʻapeʻa ra te hui faʻaʻapu o te fenua i te mea ē, e rā te mau haʻapuʻeraʻa tāroti e vai noa mai ra i roto i te mau faʻatoʻetoʻeraʻa, e tīaʻi ra ʻia pau rātou i te utahia mai i Papeʻete nei. E nō te ʻiriti tā tātou veʻa nō teie pō nei, tē iti noa atu ra te mau tuati maʻi i roto i te mau fare maʻi a te hau, tē rahi noa atu ra rātou e faʻahoʻi ra i tō rātou mau tiʻaraʻa. I Raromataʻi, tē ʻitehia ra, tē piʻi nei ra tō te faʻatereraʻa hau fenua i teie mau tuati maʻi e ʻere nā te hau, nō te tauturu ia rātou, teie e ʻitehia ra 10 e tiʻahapa o rātou tei pāhono i te tītauraʻa, mai te haʻapāpūhia mai Laina Tetuanui, e te mau hōʻē tāvirihia mai e Roanne Potoru. E fifi rahi teie i ʻitehia ra i te pae nō te ea, i roto i te ārea hōʻē noa hepetoma, i te fenua nō Tupuaʻi hōʻē tuati maʻi tei haʻapae i tōna tiʻaraʻa, e piti atoʻa i te fenua nō Popora. I Raʻiātea tē autā atoʻa nei te mau tiʻa rave ʻohipa i te fare maʻi nō Uturoa, nō te teimaha o te ʻohipa. Teie mahana, ʻua tae atoʻa i te taime, ʻua rohirohi atoʻa tō rātou tino. Te tumu ia e rātou haere e tau faʻafaʻaearaʻa. Te tumu ia mātou i ʻere i te rave ʻohipa i teie mahana. I roto i te puʻe tau o te maʻi Tōviti, te haʻafaufaʻa-ʻore-raʻa-hia te tiʻaraʻa o te mau rave ʻohipa, te ʻereraʻa i te mau mōihaʻa nō te rapaʻauraʻa i te mau maʻi rū, rave rahi mau tumu teie e faʻaʻotohi nei te taʻata, haere atoʻa i te auraʻa ʻore roa i tā rātou ʻohipa. ʻAita e ʻaveiʻa pāpū nō te haʻamaitaʻi i tō rātou parau. ʻUa faʻaara na mātou inanahi ra, te faʻatere hau nō te ea, ʻia faʻaʻāpī teie mau parau paʻi i roto i te farāni statut, ʻia maitaʻi atoʻa e hōroʻa paʻi mau rāveʻa maitaʻi nō rātou. Teie nei rā, te taere, taere noa, parauparau noa, parauparau noa. ʻIa tīaʻi mau, ʻia haʻamaoro, ʻaita atoʻa mau taʻata maʻi e tīaʻi noa atu, ʻaita paʻi te taʻata e tuati maʻi faʻahou mea nāhea, ʻaita e taote mea nāhea. Terā atoʻa te fifi. Tē haere iti ra te mau tuati maʻi i te mau taote a te hau, i piʻi ai te faʻatereraʻa hau nō te ea i te mau tuati maʻi e ʻere nā te hau, e toro i te rima. I mua ra i teie aniraʻa, tē ʻitehia nei te tahi mau tāfifiraʻa. Mea ʻohipa rahi roa te faʻaʻohiparaʻa i te pae nei nō te faʻatereraʻa o te ea, i te pae o te mau faʻaauraʻa. ʻUa faʻaroʻo vau mai te huru ra 2000, 2500 i te hora. Mea ʻohipa rahi roa nō mātou, e pātana tā mātou, ʻaita e nohoraʻa, ʻaita e fauraʻo, mea fifi mau. I tōna pae, tē vai ra atoʻa ra te faʻatereraʻa hau nō te ea, ʻia ʻimi-rū-hia te mau rāveʻa, ʻeiaha te fifi ʻia ʻūʻana atu ā. E mea tītauhia e feruri i te parau nō te hora ʻohipa nei, te nohoraʻa nei, e ʻere te parau noa nō te moni ʻāvaʻe, te parau rā nō te rave maitaʻiraʻa i tā rātou ʻohipa. Te mea ia tā mātou e tuatāpapa i te mau mahana i muri nei. I teie ʻāvaʻe novema, e hiʻopoʻa te mau tiʻa nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i te tāpura faufaʻa, hiʻo atu ai e aha te tuhaʻa nō te ea. I te tiripuna nō Papeʻete, toru matahiti utuʻa fare tāpeʻaraʻa i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, tei te faʻaotiraʻa a te tiripuna nō te metua Vārua Sergio, tei hāmani ʻino na te tahi mau tamariʻi ʻohipa i tupu nei i te matahiti 2017 ra. ʻŌpani-roa-hia ʻoia e faʻaʻohipa i te tahi mau tiʻaraʻa ʻohipa i pīhaʻi iho i te mau tamariʻi, faʻahepo-atoʻa-hia ra e ʻaufau piri 2 mirioni utuʻa moni i teie mau tamariʻi ʻo tāna i hāmani ʻino. I tōna pae ʻua faʻaara tōna pāruru, te pāruru o te metua Vārua, e horo ʻoia i teie faʻaotiraʻa. I te raʻa poʻipoʻi nei, ʻua ruru te faʻatereraʻa hau fenua, ʻāmuihia atu e te tahi pae o te mau tino māʻiti a te pae rahi nō Tarahoʻi i te aoraʻi o te peretiteniraʻa, e rururaʻa tei ʻore i ʻāmuihia atu i te peretiteni nō te tāvini huiraʻatira Oscar Temaru, e rururaʻa atoʻa hoʻi tei tauhia ia rātou, ʻia hiʻo ʻāmui te mau ʻāveiʻa nō te tāpura faufaʻa a te faʻatereraʻa hau fenua, nō teie matahiti i muri nei, nō te ʻite mai tē hiti ra hoʻi te parau nō teie nei tāpura faufaʻa 4 miria, faʻataʻahia nō te paʻepaʻe i te parau o te heiva nui, nō te hōrue tupu i te ahupoʻo, ʻāreʻa nō te tuatāpaparaʻa faufaʻa e haʻamata te reira i te mau hepetoma i muri nei. Tauturu i te feiā ʻāpī, mai te 18 e tae atu i te 30 o te matahiti nō te tītauraʻa i tā rātou parau faʻatiʻa faʻahoro pereʻoʻo, teie i haʻamauhia mai te matahiti 2019 ra, i teie matahiti, 280 rahiraʻa rātou tei tītau i teie tauturu, e matara faʻahou ra te mau tāpaʻopaʻoraʻa iʻoa i teie matahiti i muri nei, mai te 6 e tae atu i te 8 nō Novema. Lorenzo Marama, Ismaël Tahia Taniet, mau hōʻē tāvirihia e Melissa Chong. Parau faʻaau i rotopū i te hau fenua, te tahi mau pū haʻapiʻiraʻa faʻahoro pereʻoʻo uira, e te feiā e tītau ra i te parau faʻatiʻa faʻahoro. Te moni tauturu a te hau fenua nā niʻa i te taʻata tātaʻitahi, tei niʻa i te 120,000 farāne. Nō teie matahiti, e 280 feiā terā e tītau ra i terā tauturu. Te ʻohipa ia e māuruuruhia ra e te tāʻatiraʻa piahi haʻapiʻiraʻa Tuatoru. ʻUa matara teie nei faʻanahoraʻa nō te mau piahi atoʻa, mau piahi e tāpaʻohia nei i roto i terā faʻanahoraʻa pūtē moni tā rātou, e mau piahi atoʻa tei ʻere nei terā pūtē moni. I te mau piahi o te fare haʻapiʻiraʻa teitei, e mau piahi i roto i terā faʻanahoraʻa BTS, rātou tei fānaʻo nei i teie nei tauturu. Nō rātou iho ā rā mau piahi ʻaita tā rātou mau rāveʻa nō te ʻaufauraʻa i tā rātou nei parau papa, tā rātou puʻe parau, maoti rā nō teie tautururaʻa i te pae o te faʻahororaʻa i te pereʻoʻo, faʻanahoraʻa maitaʻi roa teie. ʻUa hope te tau tāpaʻoraʻa iʻoa nō teie matahiti. Mea nāfea e tītau te tauturu nō teie matahiti i muri nei? Nā mua roa, faʻaineine maitaʻi tā ʻoutou mau puʻe parau. Tē vai ra te mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te parau i Natireva, te pū faʻatereraʻa tiʻaʻau nei i te utaraʻa i te tereraʻa pereʻoʻo a te hau fenua. On invite actuellement, bah, ces potentiels bénéficiaires. I teie rā iho ā mahana, tē tītau nei mātou i te taʻata ʻia faʻaineine mai i tā rātou parau aniraʻa tauturu. ʻA tahi roa, mā te haere atu i niʻa i tā mātou parau i Natireva, tē vai ra pauroa te mau haʻamāramaramaraʻa i reira. ʻAore rā, ʻia faʻaʻite roa mai rātou i tā rātou mau puʻe parau, ʻia ineine maitaʻi iho ā rā tā rātou mau puʻe parau e tiʻa ai. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, e 526 taʻata i fānaʻo i te tauturu. E i niʻa i terā rahiraʻa, 140 noa tei manuia i tā rātou parau faʻatiʻa nō te faʻahororaʻa ia i te pereʻoʻo uira. E tē parau na tātou i te avatea nei, e ono rātou feiā hoe vaʻa i te mātau i te haere hoehoe i te mau avatea atoʻa, tē rave na i tā rātou vaʻa i te ava nō Papeʻete, ʻua ʻitehia, ʻua ʻī te vaʻa i te riu, tei haʻafifi hoʻi ia rātou, mai teie tā tātou e ʻite mai ra, nō te pūai atoʻa hoʻi o te miti e te mataʻi, ʻua maoti rā nā pahi ʻAremiti 6, e Apetahi Express, tei roto i tā rātou faʻaineineraʻa i tuʻu i te puti i raro, nō te faʻahoʻi ia ia rātou i niʻa i te pahi, topa ia te hau nō rātou. Faʻaea noa tātou i niʻa i te tai, tei roto atoʻa te pū ārairaʻa ʻati nā te moana, e tae noa atu i te pū a te Nuʻu Moana, te Piha Tīvira, te Haunui, tāna faʻaineineraʻa matahiti. Te tumu parau i tāpeʻahia mai rātou i te matahiti, ia, ʻua au te pahi Apetahi Express, e te hōʻē pahi uta mōrī ʻārahu, rotopū ia Tahiti ʻo Moʻorea. Mea nāfea te mau piha ʻohipa a te Haunui, te hau fenua, nō te ʻimi i te mau rāveʻa ārai vitiviti i te fifi, tā Hervé Marzin, Kaline Liénard e Nicolas Suire i hiʻo mai nō tātou i roto i tā rātou faʻaineineraʻa. Tē faʻaararaʻahia iho ā ē, ʻua au e piti pahi rōpū ia Tahiti e Moʻorea, ʻāmui te mau piha ʻohipa a te Haunui, te Nuʻu e te hau fenua, ʻeiaha hōʻē aʻe te toni ʻia māuʻa, nō te faʻaoti ʻoiʻoi i te mau tāpura ʻohipa e tano e rave, Nā te piha ʻohipa o te tōmitera teitei rā e arataʻi i te mau māʻimiraʻa e te mau ārairaʻa. E piti tuhaʻa o tā mātou i faʻaineine. Nā mua roa, te haʻapaʻoraʻa te hōʻē pahi utaraʻa taʻata tei faʻaauhia. E teie taharaʻa mahana nei, ʻua ʻohipa mātou i niʻa i te mau viʻiviʻi faʻatupuhia i te piti o te pahi, e manu uta mōrī ʻārahu. Te mea e haʻapeʻapeʻa ra teie tōmite faʻanaho ʻohipa, ʻua tomo te pahi utaraʻa mōrī ʻārahu, tītauhia e haʻavitiviti, e feiā ʻaravihi anaʻe tei tonohia atu nō te tāpeʻa te mōrī ʻārahu ʻeiaha ia parare, e tāʻotiʻa te vāhi viʻiviʻi. ʻEita e ravaʻi hōʻē noa mahana nō te hiʻopoʻa nō te tāmā, ʻua tano te mau rāveʻa mātāmua i faʻaʻohipahia. I roto rā i terā mau fifi, tītauhia e tiʻaʻau maitaʻi, i roto i te roaraʻa o te tau pārururaʻa, e ʻohipa ʻē faʻahou ia. E tuhaʻa rahi atoʻa tā teie pupu taʻata, tei mau noa te mata i niʻa i te mau vāhi haʻaviʻiviʻihia, nō te rahi o te mōrī ʻārahu i maniʻi i rāpae, nehenehe e ura. Donc pour ça, on va contacter Météo France. E piʻi mātou i te pū mitoraʻa Météo, e tāmata mātou i te tuatāpapa maitaʻi i te mau vāhi tei ʻōhiehia i te viʻiviʻi, e ʻohipa ia mātou nā muri i te piha tōroʻa o te moana, te pū faʻatere o te uāhu, e tae noa atu te mau taiete, te nehenehe e tiʻaturihia nō te haʻaputuraʻa mōrī. Noa atu e faʻaineineraʻa nō teie, ʻua manuia te ʻohipa. E ʻua matara mai te parau ē, e nehenehe e tiʻaturi, ʻia tupu mau ā te hōʻē ʻati rahi i tua. ʻAita e hoʻi moni e ravaʻi nō te hoʻo te aho ora. ʻĀreʻa mau piti topa te hau, te puti i peʻe na i te ahi tiri faʻaararaʻa ʻati nā te moana i teie poʻipoʻi roa nei, ʻua faʻahoʻihia rātou i niʻa i te fenua, e ono taʻata i roto i te puti, ʻua ʻīhia tō rātou puti i te riu, tei haʻafifi roa hoʻi ia rātou, ʻua tono ruhia rā te mau puti tauturu, ʻia au ia te faʻaararaʻa a te pū ārairaʻa ʻati nā te moana i teie taime, tei roto ia rātou i tō rātou mau ʻutuāfare. Faʻaea noa tātou i Maupiti, inaha ʻua nīnā-roa-hia te faʻaʻapu mereni, te mau tumu haʻari, i niʻa i te motu uira, i te raveraʻa a te ahi, ʻua ura inanahi nei i te pae avatea, ʻaita e taʻata i pēpē, ʻaita e fare paʻapaʻa, e nō te mataʻi atoʻa hoʻi, ʻua ʻūʻana vitiviti te auahi, te mea rā te manaʻo o te tāvana iho nō Maupiti ia Willingston Raufaʻore, tē uiuihia atu na nō tātou e Mereni Gamblin. ʻUa parare te auahi i te rave a te taʻata hoʻi i niʻa i taua motu ra, tē ʻimihia ra te mau tītorotororaʻa atoʻa nō te fāfā maitaʻi, e mea nāhea te ʻohipa i te tupuraʻa. I teie rā taime, nehenehe e parau ē, rave rahi ā tā fenua ʻo tē ura maitaʻi i te auahi. Tāʻu e haʻapeʻapeʻa ra, ʻoia hoʻi terā uru haʻari tā te taʻata e faʻaʻohipa nei nō tā rātou pūhā, ʻua riro atoʻa te reira e ʻimiʻimiraʻa faufaʻa nā te fatu fenua, nā te mau taʻata e ʻohi ra i te haʻari. Tē piʻi nei au i te feiā e faʻaea nei i te motu ē, ʻati rā te tutuʻi haere noa i te auahi, mai te mea ē, tē vai ra hōʻē manaʻonaʻoraʻa ia, ʻia ʻore te ʻohipa ʻia parare, te ʻohipa ia i tupu inanahi nei. ʻIa hoʻi atu ia vau i te Faraire i Maupiti, fāfā maitaʻi atu ai te hohonuraʻa mau o teie nei ʻohipa. E faʻaea noa na tātou i Raromataʻi, e hoa here mā, tāpiri atu ra i Raʻiātea, inaha ʻaita ʻo Pāpā Hape tē faʻaruʻe nei tōna nohoraʻa i te mahana māʻa ra 14 nō ʻAtopa i maʻiri aʻe nei, mai te tā tātou i ʻite ra i niʻa i te hōhoʻa i ʻitehia atu ra. E tē piʻi nei te ʻāua mūtoʻi nō ʻoutou, mai te peu tē vai nei tā ʻoutou mau parau ʻāpī, ʻa niuniu atu ia te ʻāua mūtoʻi farāni nō Raʻiātea i te nūmera 40 60 03 05, ʻaore rā i te 17. Te fāriʻiraʻa manihini i roto i te tau roa, mā te faʻatura i te parau o te Arotai Mareva, teie ia e tuatāpapahia ra e te mau ʻaivānaʻa i te pae nō te fāriʻiraʻa manihini, mau faʻatereraʻa hau nō nā fenua 18 o te pae moana Pātitifā. I teie ahiahi roa nei, ʻua tītau manihinihia rātou i te aoraʻi o te peretiteniraʻa, nō te tahi rururaʻa e te faʻatereraʻa hau a te peretiteni Moetai Brotherson, i terā tātou e haʻamārirau, e tāpapa roa na tātou i te aoraʻi o te peretiteniraʻa, e fāriʻi mai tā tātou manihini nō teie pō, ia Guillaume Colombani rāua ʻo Melissa Chong. Guillaume, ʻia ora na, māuruuru i te faʻataʻaraʻa mai i te tahi taime i teie pō, te uiraʻa mātāmua, nō te aha te fārereiraʻa i teie pō i te aoraʻi o te peretiteniraʻa? Te ʻōpuaraʻa, ʻia ora na maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie pō. Tei ʻō nei tātou i te aoraʻi o te peretiteniraʻa, nō te tuatāpapa i te parau nō tō tātou fāriʻiraʻa manihini, e ʻia faʻahiʻopoʻa maitaʻi te mau ʻōpuaraʻa e vai nei i ʻō nei, i Tahiti nei, ʻaore rā i te mau motu, nō te ʻōpere atu i te tahi mau manaʻo faʻaʻāmaitaʻi ā, i roto i te mau faʻatereraʻa hau nō te pae ʻau nō te fāriʻiraʻa manihini i te Moana Nui a Hiva. Hiʻohia nā rāpae mai, e aha tā rātou hiʻoraʻa i tā tātou fāriʻiraʻa manihini, mea faʻahiahia aʻe tātou, ʻaore rā tē tītau ra tātou i tā rātou huru fāriʻiraʻa? Tē vai ra te tahi mau fifi e ʻōperehia i roto i te moana nui a Hiva, e tē vai atoʻa te mau ʻohipa maitaʻi ʻo tei faʻatupuhia i ʻō nei i Tahiti nei, ʻoia hoʻi ïa teie mau rāveʻa nō te haʻamaitaʻi i tō tātou fāriʻiraʻa manihini, e hiʻoraʻa teie, e hiʻoraʻa nō rātou, terā rā tē vai atoʻa te tahi mau ʻōpuaraʻa tā rātou e rave nei, nō te haʻamaitaʻi i te pae ʻau nō te fāriʻiraʻa manihini i ō rātou iho, e te mau rururaʻa nō teie mau mahana i tupu aʻe nei, nō te ʻōpere i teie mau manaʻo ʻāpī, ʻaore rā mau hiʻoraʻa ʻāpī, nō te haʻamaitaʻiraʻa i tō tātou fāriʻiraʻa manihini i roto i te moana nui a Hiva. Māuruuru maitaʻi ïa e Guillaume Colombani nō teie mau haʻapāpūraʻa, faʻaitoito ïa iā ʻoutou, pēneiaʻe te tahi ïa pūʻohuraʻa i te matara mai ananahi, nō te haʻamaitaʻi atu ā te fāriʻiraʻa rātere i ō tātou nei. Haere roa tātou i Rapa, inaha i reira ʻua tuʻu rima te tāvana ʻoire Tuanaʻinaʻi Nāriʻi e te ʻauvaha ture iā Solène Belaouar i te hōʻē parau faʻaau e hōroʻa ra i te mana te tāvana nō te amo atoʻa ïa i te tiʻaraʻa mana nō te mau taʻata o tōna iho fenua ʻia rave anaʻe rātou i te tahi mau ʻohipa ʻiʻino ānei, ʻaore rā ʻia haʻafifi te oraraʻa tōtiare, mai te māniania, ʻaore rā te hueraʻa i te pehu i te mau vāhi atoʻa, teie mai rā te manaʻo o te tāvana, tē uiuihia atu na nō tātou e Arihoe Tefaʻafana. Hinaʻaro e faʻaʻite i tuʻu ʻoaʻoa, e tuʻu māuruuru i te taeraʻa mai nō te taime mātāmua roa o te hōʻē ʻauvaha nō te ture i te fenua Rapa. E teie mahana hau atu te ʻoaʻoa nō te mea ʻua rave mātou i te tahi tārimaraʻa. Nō niʻa iho ïa i te parau, te mau taʻata e ʻore e faʻatura i te ture. E ʻia nehenehe ʻia rave mātou i tō mātou faʻatūʻatiraʻa, e tae noa atu i te ʻauvaha ture i te fenua Tahiti nei, haʻafātataraʻa mai i te parau nō te ture i te fenua Rapa. I Tuhaʻa Pae mā noa, tāpiri atu ra tātou i te fenua Tupuaʻi, inaha i reira hau hōʻē tāne tāruti, teie e vai ra i roto i te piha faʻatoʻetoʻe, ʻaita e hurihia mai i niʻa i te pahi, tē parauhia ra ē, ʻia hope te ʻoʻotiraʻa e roaʻa roa hia i tō Tupuaʻi 500 tāne tāruti i faʻaʻapuhia e rātou, tā te feiā faʻaʻapu ra hoʻi e manaʻonaʻo ra e peʻapeʻa ra i teie mahana nei, te uiraʻa ïa, e pau ānei rā teie mau tāruti tā rātou. Tō Māteri te parau raʻi, e te mau hōʻē tāvirihia e Roheiariʻi Harevaʻa. I Tupuaʻi, tē piri noa mai ra te hopeʻaraʻa o te tau ʻauhuneraʻa o te tāruti, e tē rahi noa atu ra te manaʻo peʻapeʻa o te feiā faʻaʻapu i terā rahiraʻa māʻa hotu e poʻe noa mai ra i roto i te faʻatoʻetoʻeraʻa. I roto i teie faʻaʻapu e 20 rātou tei roto i te rima i te repo, e feiā tauturu anaʻe te rahiraʻa. E mahana e hutihuti mātou i te karo teie nei, terā e tāpūpū, faʻanehenehe, pauroa teie nei, ʻaore e tuʻu i roto i te pūtē. Te reira noa i te ʻohipa i teie mahana. I Fort-de-Haut paʻi terā mau feiā Tahiti hiʻo atoʻa mai i te mau feiā faʻaʻapu nei, e? Mea ruhiruhi tō mātou ʻia rave te ʻohipa i te faʻaʻapu. ʻAita nō tā mātou karo, mea nehenehe, mea haʻehaʻa mātou i te mahana e rave te ʻohipa, mea ruhiruhi, e? ʻIa hope te mau tāruti i te hutihutihia, e hōpoi ia rātou i roto i te fare maehaʻa nō te tāmā, ʻeiaha hōʻē aʻe reporepo ʻia vai, ʻeiaha e huruhuru ʻia toe aʻe, ʻia nehenehe mau ā i te mata o te taʻata. I teie ʻoʻotiraʻa e 20 tāne tei roaʻa mai ia Maima Hauata. E toru tereraʻa pahi, e te hōʻē karoti ravehia. Mea ʻāpeʻe noa i ʻō i ʻō te CAPL i uta i Tiperu i stoke. I reira tōna fifiraʻa, e te ui maere atoʻa ra rātou ē, e aha paʻi teie mau haʻaputuraʻa tāruti i ʻore e hinaʻarohia e vavete, e ʻohipa ia tā rātou i te poihere maitaʻiraʻa ʻeiaha ei mea faʻaruʻe. Noa atu rā taua taupupūraʻa ra, e faito maitaʻi roa tei roaʻa ia rātou i te mea ē, ʻua maraʻa te tane tāruti. I teie taime, tāʻu pūpū atu nei, 322 tane i tapihohia i Papeʻete, 110 tane tē vai ra i roto i te piha toʻetoʻe, tē tiʻa noa ra tapihoraʻa. E i roto i te faʻaʻapu, te 650 tane tē vai noa ra. I roto i tā rātou tohuraʻa, i riro te tane tāruti i Tupuaʻi i te tāpae roa ʻino i teie matahiti i te faito e 500 tane, e ia teie mau māmā e ani mai ra ia tātou e ʻamu i te tāruti a tō Tupuaʻi. ʻOia ia, piri roa tātou i te pae hopeʻa o te veʻa nā tātou, hou rā e tae atu ai, hiʻo mai na i tā tātou tumu parau faufaʻa e tāpeʻa mai nō te veʻa o teie pō. Iti roa atu ra te mau tuati maʻi, te mau taote i roto i te mau pū rapaʻauraʻa maʻi, te fare maʻi a te hau. E fifi papature a teie mau rave ʻohipa, hau atu, ʻaita rātou e hinaʻaro nei e haere nā roto i te mau mutu, nō te mau fifi atoʻa e hoa ra e fārereihia ra e rātou. Faʻaea noa mai i niʻa i tā tātou nei, ia Renia Pōrīnetia Tahi, i muri noa aʻe i tā tātou veʻa reo farāni, teie nei hōhoʻa e faʻataʻahia mai nā tātou, te faʻanahoraʻa Our Dreams i Tahiti, te mau vāhi paturaʻa, pēniraʻa hōhoʻa i niʻa i te mau patu ravehia o tātou, i muri mai te hōhoʻa a SWAT. Terā hoa here mā, ʻua hope roa ia tā tātou veʻa nō teie pō nei. ʻAita atu i poroʻi ra ia tātou, vai noa te hau, te here i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, māuruuru maitaʻi rā i tō tātou fārereiraʻa, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa i niʻa i te tahua natirara Pōrīnetia Tahi. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.